الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فالحكماء كما قلت سابقا، درسنا لليوم بإذن الله تعالى هو l'occlusion intestinale aiguë. طلب مني هذا الموضوع كثيرا يعني، وكما قلت لكم سابقا كنت مشغولة في الآونة الأخيرة، لذلك لم أنشط في الصفحة. أوكي، لذلك أعيد عليكم، لا تنسوا دعم صفحتكم ولا تنسوا كذلك دعم قناتكم. إذا سوف أقوم كذلك بتسجيل البث المباشر، أوكي، لا تقلقوا بإذن الله تعالى، وسوف أحاول أن أضعه كذلك على قناتي في اليوتيوب. أوكي، فلا تنسوا دعم قناتكم. إذا قبل أن أبدأ، هل هناك مشكل في الصوت أو لا؟ ثانيا، هل سوف أحاول أن أغير الشرائح، هل تتغير أم لا؟ جيسبر كو راهي تتغير. أوكي، جاوبوني على هاد لي دو كيستيون، الصوت واضح أم لا، وكذلك هل الشرائح تتغير أم لا. راني نستنى. هاي الحكماء، هل الصوت واضح؟ هذه من جهة. من جهة ثانية، هل الشرائح تتغير أم لا؟ أنا أنتظر. الصوت واضح أم لا، والشرائح تتغير أم لا. هكذا باش يتبدل. ممتاز، تري بيان الحكماء، ممتاز الحكمة. هاي إذن على بركة الله تعالى. معليش حنزيد نعاود من دار وجديد، معليش. دونك l'occlusion intestinale aiguë أو الانسداد une obstruction d'un segment de l'intestin, que ce soit grêle، اوكي، الأمعاء الدقيقة أو القولون أو الأمعاء الغليظة. ممتاز الحكماء. de gravité et d'évolution très diverses. Elle entraîne le blocage partiel, et j'ai dit partiel parce que donc نشوفوا les mécanismes ولا complégaïtique du transit des matières fécales et des gaz. ولازم تعرفوا الحكماء، ممتاز، لازم تعرفوا باللي c'est une définition très importante, c'est que à transit des matières fécales et des gaz. C'est l'association de ces deux termes-là, matières fécales et des gaz. Qui dit que ما كانش les gaz, donc ماشي نقدروا نقولوا une obstruction chronique, on peut pas dire ça. Qui يعود عنده les gaz, donc وما عندوش les matières fécales, on peut pas dire c'est une obstruction intestinale. Le siège de l'occlusion peut varier. نسميوها occlusion haute، متفاهمين؟ وكاينه l'occlusion basse. L'occlusion haute lorsque le siège se situe au niveau de l'intestin grêle, et basse lorsque se situe au niveau du côlon et du rectum. كي تعود من الفوقه، donc c'est ça l'intestin لهنايا، متفاهمين؟ شوفوا هنا الحركه بالدم، درت هاد ليماج، شوفوا الحركه، شوفوا لو بيريستالتيزم، الحركه تاع القولون والامعاء كامل، شوفوا يتحرك كاع يتيك. اوكي، بون تعود اوت يعني لو ديودينوم جيجينوم إليون، وبون كي تعود باس في الكولون. اوكي، نبداو سي كوم لو كولون اسوندون، لو كولون transverse، le colon descendant، le rectum. هذوما نسميوها باس. لي ميكانيزم او اليات الانسداديه مختلفه الحكماء. il existe les occlusions par obstruction، اوكي، et par strangulation. عندنا زوج، عندنا par obstruction وكاينه par strangulation. par obstruction et par obstruction انسداد حقيقي، متفاهمين؟ يعني انسداد هناك شيء. في زوج ميكانيك، متفاهمين؟ par strangulation، اوكي، par strangulation يعني انخناق. et les occlusions dites fonctionnelles، هنا لازم تعرفوا الحكماء بلي les occlusions dites fonctionnelles الوظيفيه معناتها ما كانش انسداد حقيقي، لا يوجد شيء نستطيع ان نضعه او نراه بالعين المجرده. اوكي، هنا سما كاينه حاجه، كاين une chose qui est réelle quand même. voilà ça. اوكي، obstruction strangulation. هنا تقولوا لي الحكيمه c'est par quel mécanisme؟ je vais répéter le mécanisme. fonctionnel يقول لك باللي كاين قانون، واش يقول لك؟ يقول لك اذا كان هناك التهاب، اذا كان لي موسكلو ليس اللي هما تاع الامعاء، متفاهمين؟ intestinaux، لي موسكلوز intestinaux
ce sont des muscles lisses. إذا كانوا في اتصال مع التهاب مثلا كيما بيريتونيت كيما la pancréatite aiguë كيما pas mal de choses. Les inflammations هادوما واش يصرا كيما مثلا hématome rétropéritonéal متفاهمين هادوما كامل يديروا inflammation للغشاء أو inflammation en contact مثلا في البنكرياس في la pancréatite التهاب البنكرياس مثلا اوكي الالتهاب الحاد واش يصرا كاينه اون انفلاماسيون كيتصرى هذيك الالتهاب دونك ما تنساوش بلي كاين ان كونتاكت دونك افيك لي فوالا كما تشوفوا لهنايا الدنيا سي اون كافيتي ابدومينال كلش راهو لاصق في بعضها ماشي لاصقين كاين لو بيريتوال مي كومين il y a une juxtaposition راه مجيره بعضهم متفاهمين فوالا اوكي كي تصرى الانفلاماسيون يقول لك اذا كان هناك تماس او كومون ديراج احتكاك مع التهاب لفتره معينه واش يصرى للمسكل كاستجابه او كرد فعل فوالا كرد فعل يصرى له اون باراليزي فوالا باغ باراليزي دو بيريستالتيزم انتستينال كي تصرى له باراليزي واش يصرى هو الانتستان يحبس له البيريستالتيزم شفتوا هذه الحركه شفتوا كيفاش راه نسميوها اوكلوزيون فونكسيونيل تفهمين انسداد وظيفي وليس voilà, c'est-à-dire le blocage des contractions musculaires permettant la progression du bol alimentaire dans l'intestin. Voilà. هذه التصويره قلت لكم هزوها ديروا لها سكرين شوت je sais pas ولا من بعد نحطها لكم في لا باج اوكي سي اون بيل ايماج على الكيف متفاهمين تفهمكم على الكيف تهزوا التصويره هذه يجيكم لو كور كامل سهل باذن الله تعالى قلت لكم كاين دو ميكانيزم هزوا لي هكذا اوبستركسيون انسداد سترونغولاسيون انخناق لوبستركسيون قادره تكون انترالومينال داخل لا لوميير انتستينال كيما تقدر تكون انترامورال داخل الجدار الامعاء داخل الجدار المعوي هنا généralement c'est un corps ou là ok il y a une matière quelconque هنا intramural généralement c'est des tumeurs ok obstruction c'est une compression externe مثلا tumeur externe un processus tumoral externe هنا compression bride lâche c'est externe elle سميناها compression في l'obstruction parce que c'est une bride qui est lâche ماهوش مشبوح اوكي ماهوش قاعد يربطها très bien strangulation انخناق عندنا الفولفولوس هي العقدة متفاهمين فولفولوس 360 درجة تدور حول محورها بدرجة 360 درجة مثلا هنا نشوفوا بلي القولون شوفوا كيفاش دار اوكي دار حول نفسه ودار هاد لا سترونغولاسيون انخنق على شكل عقدة هنا انفاجيناسيون شوفوا معايا مليح انفاجيناسيون يدخل في قلب بعضاه متفاهمين l'invagination شوفوا كيفاش لو بريفيكس اي ان انفاجيناسيون ان معناتها داخله فاجيناسيون سي يدخل في قلبه دونك هذا الميكانيزم تاع لا سترونغولاسيون انخناق عن طريق الدخول في بعضهم اوكي اي فينالمون كومبريسيون بريد سيري هنايا سي اون بريد كي اي تري سيري يعني فريمون مش مشبوح بزاف ولا بريد يجي ابري اون اوبيراسيون متفاهمين فوالا واش تهزولي واش تهزولي obstruction strangulation وديروا في بالكم بلي هاد لا دوزيام وي اني مانيش مازلت ما شونجيتوش اني نفهمكم الحكيمه اني نفهمكم الساعه فوالا ne change pas وي الحكيمه اني قاعده نشرح لكم في لا strangulation سي اون اورجونس ديروا في بالكم هذه لا strangulation لو بلو سوفون سي اون اورجونس علاه تقولوا لي علاه نقول لكم باسكو كي تخنق لهنايا راهو كو سوا عقده ولا يدخل في قلبه ولا قاعد يشبح يجبدو كيما شغل حنا يربطوا فيه يجبدوا فيه ذات اليمين وذات الشمال او اتسيتيرا دونك هنايا لي فيسو راهم يدخلوا في اللعب متفاهمين في اف 1 اوكي ما فهمتش علاه واش يتبدل affichage voilà
هكذا يتبدل هكا نورمالمون هكذا مش قاعد يتبدل نورمالمون كا قاعد يتبدل. اوكي نورمالمون دوكا تبدل. I hope so. ان شاء الله يتبدل. اوكي نو لا الحكيمه ما عندي. سي لا دوزيام فوا اللي نعاودوه بصح معليش ماهوش ما كاينش متاخره الحكيمه. انا 10 دقائق ما فهمتش انا المشكل تاع واه. ما فهمت علاش. فوالا دونك نورمالمون راهو مليح. هل هو دوك الان مليح ولا لا؟ دونك فوالا دونك نورمالمون تبان لكم ان شاء الله يبقى هكذا. اوكي très bien. Donc قلت لكم هزوا سكرين شوت. Quelles sont les causes? J'ai dit on a deux mécanismes occlusion كاينه par obstruction ou كاينه par strangulation. متفاهمين؟ جو سي با علاه هكذا يتبدل. وي مليح ممتاز الحاجه ممتاز. تري بيان تري بيان هكذا بقاو اكتي. اوكي ديروا يكونوا انتراكتيف معايا باش نشوف واش راني اسكو راكم يوصلكم ولا لا باش هكاك ما نبقاش نحكي هكاك وحدي. اوكي كيل سون لي كوز جي دي دونك اوكلوزيون انتستينال ايغو انسداد المعوي الحاد قادر يكون باغ اوبستركسيون اي جي دي سا. هزوا هاد ليماج هزوها الحكماء. ولا باغ سترونغولاسيون اللي هي لا سترونغولاسيون هي الانخناق في قلبه سي انفاجيناسيون. اوكي ولا par compression bride serré vraiment. Très bien, on continue الحكماء. Quels sont les gros obstacles كيما مثلا هذا c'est un obstacle. Voilà obstacle. Est-ce que قاعدة تتبدل ولا لا؟ J'espère قاعدة تتبدل. Alors très bien, normalement قاعدة تتبدل. ممتاز. Ok. Alors, qu'est-ce que je peux dire? Voilà, les obstacles للحكماء. نحب نخدم بالفورم كبيرة خير. دونك ان اوبستاكل او بيان تورسيون. وي تبدل ممتاز الحكيم. تري بيان هكذا كي تكونوا متفاعلين معايا على الاقل نتفاهموا وتستفادوا احسن. Quelles sont les causes obstacles torsion? J'ai dit torsion. Voilà torsion معناتها كيف نقول انعقاد كيما مثلا voilà strangulation c'est torsion la même chose. Voilà ou la torsion ou la strangulation. Torsion c'est beaucoup plus qui شغل عقدة متفاهمين. Strangulation de l'intestin la même chose. Strangulation قالوا لكم torsion هي تساوي strangulation. ممتاز. Ensuite un syndrome occlusif متلازمة انسدادية peut être lié à un obstacle qui obstrue la lumière intestinale. وقلت لكم باللي c'est intraluminal. اوكي هزوا لي لي تيرم هادو في البوليكوبيي. intraluminal intramural ولا externe. Ça, c'est obstruction. Je parle de l'obstruction. Très bien. Voilà. Très bien. On continue le fukama. C'est intramural. Un rétrécissement, une sténose inflammatoire. Maintenant, rétrécissement, maladie de Crohn. Zgoulou il hakim, kifouch maladie de Crohn. Maladie de Crohn, c'est par quel mécanisme?
comme par quel mécanisme, inflammation, ou comme la maladie de Crohn, c'est une maladie chronique. Ok, c'est une maladie en fait colique chronique. Ok, l'idgis beaucoup plus liléen. Ou tout ça, inflammation chronique, et on dit une fibrose. Qui dit la lumière, quand on retrouve des images, des dodanes à travers la lumière intestinale. même colique وشي يصرى دونك تولي كيشغل كاين دي دودان كيشغل كيتعودوا مثلا كيتعودوا تصوغوا باغ اكزومبل كيشغل دونك دي دودان فوالا لا ميم شوز هذوك لي زاليمون ديجيري واش يصرى لهم كاين لهم مطبات فوالا ان بوليب انفلاماتوار ان بيزوار واش معناتها كيشغل تجمع ل طعام غير مهضوم وان فيكالوم كما اي حاجه تخلص بالام تبعوا معايا مليح اي حاجه تخلص بالام معناتها une masse en cas de constipation sévère. J'espère قاعد يتبدل. J'espère. Donc ce soit la connexion, que ce soit alors très bien. Voilà. تبدل ولا ما تبدلش؟ L'essentiel, je vais continuer. L'une des causes les plus fréquentes d'occlusion mécanique, شفتوا قلت لكم mécanique تفهمنا دوك الفونكسيونيل ما عندناش نحكيو في الفونكسيونيل دونك رانا نحكيو غير على الميكانيك que ce soit par obstruction ou par strangulation قلت لكم هزوا التصويره هذه هزوها voilà alors et l'occlusion par strangulation sur bride post-opératoire donc pouvant survenir je vous comme les plus fréquentes sur bride voilà c'est ça sur bride voilà c'est ça la bride je trouve la bride ممتاز حكيمة très bien ممتاز حكمة très bien هكذاك ممتاز donc l'une des causes les plus fréquentes d'occlusion mécanique est l'occlusion par strangulation اللي هي strangulation voilà هنايا هادو هما les plus fréquentes sur bride post-opératoire pouvant survenir des années après une chirurgie ouverte ou une cilioscopie la chirurgie ouverte نسميوها laparotomie et حاجة تومي معناتها une ouverture cilioscopie c'est par un trou اوكي في الجزائر ما نستخدموش بزاف لا سيليوسكوبي اللي هو عن طريق كومون ديراج لا سيليو عن طريق الالياف البصريه هكا نديرو ترو دو 1 سنتيمتر هكذاك 1 سنتيمتر ودمي ترو وندخلوا الليف العصبي وندخل ان فيت باردون جو بارل ماشي الليف البصري اوكي فيبر اوبتيك دونك ندخلو ونشوفو في ليكرون وندخلو كيما نقولوا حنايا نحبوا نحيو ونحبوا نديرو اون اوبيراسيون دونك تو Il est une sorte de cicatrice créée par l'inflammation intra-intestinale générée par l'intervention chirurgicale, c'est ça. شفتوا هاد الابيض هذايا شفتوا لهنايا فوالا شفتوا هاي بيضاء باسكو l'inflammation chronique مع الوقت تولي بيضاء سي انتر بارونتيز لا كلاسيفيكاسيون ديالها هي اللي تجعلها بيضاء في لو سكانير بالمناسبه كمان هذا سكانير دونك هنا دو شفتوا الكبد فوالا هذا سي لو كور ça c'est la poche à air gastrique voilà هنايا واش راكم تشوفوا فوالا شوفوا معايا مليح شفتوا هنايا سي l'intestin grêle oui تقولوا لي حكيمه كيفاش intestin grêle يتبان خشين بون علاش باسكو سي يتنفخ اوكي دونك لي غاز ماتيير دونك التخمر دونك يتلوى حول لابغيد تقولوا لي بار كال ميكانيزم دونك هاد الامعاء يتلواو كيشغل يصرى لهم عقده يولي الناس كون ابل فولفولوس دونك نقراوها هنايا tout de suite cela s'apparente à une cordelette tendue les photos oui الحكيمه tout de suite دونك نشوفوهم راني نقرا لكم بعد نشوفوا لي فوتو اوكي دونك نشوفوهم فولفولوس outre l'occlusion intestinale la strangulation les vaisseaux قلت لكم باللي علاه نسميو هذه علاه تكون خطيره جدا فوالا علاه تكون خطيره فوالا علاه خطيره الحكماء باسكو هنايا سي لا ميز اون كور دي فيسو et اللي هما لي زارتير ميزونتيريك l'artère mésentérique supérieure et l'artère mésentérique inférieure اللي تبع معايا généralité sur le foie اللي كان تبعتوا معايا l'artère mésentérique supérieure et l'artère mésentérique inférieure ok
Voilà. Outre l'occlusion intestinale, la strangulation des vaisseaux nourriciers de l'intestin le prive d'oxygène, ischémie, nécrose. Quand on dit ischémie, qui peut induire une nécrose intestinale. L'occlusion par strangulation est donc une urgence chirurgicale, même si dans certains cas l'intervention peut être retardée voire évitée, mais le plus souvent, comme j'ai déjà dit, c'est une urgence. La partie deuxième, c'est une urgence chirurgicale le plus souvent. L'obstruction, donc généralement, peut être retardée. Ok, l'opération ديالها, لكن la strangulation le plus souvent c'est une urgence chirurgicale jusqu'à preuve du artériel ou bien la circulation, en fait les vaisseaux nourriciers de l'intestin. Voilà. Voilà. شفتوا كيفاش؟ ممتاز. Très bien. نكمل على بركة الله. C'est ça le volvulus. كتقولوا لي par quel mécanisme? Par strangulation. Strangulation, شي strangulation انخناق. واش راكم تلاحظوا هنايا سي انخناق وي ولا؟ الانخناق شوفوا هنا بالدم حطيت لكم une image تصويريه وهنا حقيقيه. C'est ça le volvulus intestinal par donc سميوها النو عقده. شفتوا كيفاش؟ فوالا شفتوا العقده وين جات؟ فوالا. هنا c'est quelle partie؟ هنا كنت تشوفوها bon ça c'est l'appendice ça c'est le sécom et ça une partie du côlon ascendant واش راكم تلاحظوا ولا mauve et quand on dit mauve c'est par privation hein OK parce que اني قلت لكم علاه نخافوا علاه c'est une urgence mécanisme qui تعود strangulation انخناق هنا volvulus عن طريق عقده واش نخافوا دائما donc la nécrose. Ischémie prolongée est égale à une nécrose. ممتاز. Voilà. هنا بالمناسبة c'est une laparotomie. Hein? Laparotomie. Parce que شوفوا الفتحة كيفاش كبيرة. شفتوا les écarts. Voilà. Très bien. Aspect de spire. Voilà. C'est ça le volvulus. شفتوا le volvulus. هنا شفناها c'est sur une bride. هاهي شوفوا. هنايا c'est sur une bride. Voilà. وهنايا sur une en fait c'est un volvulus sur un volvulus الvolvulus هي العقده شوفوا كيفاش 360 درجه voilà volvulus du côlon sigmoïde ça c'est du côlon sigmoïde القولون الدالي متفاهمين voilà شفتوا كيفاش شو جايه كي شغل دوامه لو سبير comment dirais-je inspire هكذا كي شغل presque دوامه شفتوا كيفاش راهو تخيلوا كي شغل باغ اكزومبل نابرون اون نابرون تحطوا فوقها باغ اكزومبل هذاك الفاس تاع لي فلور اوكي تاع لي روز وتدوروا سي سا لو فولفولوس اوكي عليها يقول لك اسبي دو سبير فوالا تري بيان Bon, les occlusions par strangulation عن طريق الانخناق peuvent aussi être dues à une occlusion sur hernie. Voilà, قادرة تكون sur hernie inguinale ولا ombilicale ولا crurale. Inguinale beaucoup plus les hommes, crurale beaucoup plus les femmes. متفاهمين. Ombilical beaucoup plus les bébés. متفاهمين. Un volvulus torsion Okay. أو عقدة متفاهمين de l'intestin ou des adhérences intrapéritonéales. Les adhérences sont l'accolement de deux organes. Habituellement c'est quel d'une donc les adhérences il y a la bride متفاهمين اني شوفوا هزوا هذوك يعني حطيت لكم الكتيبه هذه دوك شوفوا تو دو سويت تصاوره ان فيت هادو مليكم برك هادو مش حين نحكيو عليهم اوكي دونك فوالا شفتوا تصاور كيفاش مدايرين هنا هادو هما لي نيفو هيدرو ايريك هادو اللي تشوفوهم في الابدومين سون بريباراسيون تشوفوهم كذلك في لو سكانير في لا تومودونسيتومتري متفاهمين فوالا شفتوا كيفاش فوالا اي فوالا هنا باغ اكزومبل هذا سي اون ايرني شوفوا شغل خرج من اون كافيتي فوالا ايرني شوفوا كيفاش شفتوا كيفاش فوالا شفتوا هادو هما لي نيفو هيدرو ايريك هنايا سي ديروا في بالكم اللي كاينه لا بكتيريا اللي كدير في لي غاز دونك ينتفخ وما كانش واش قاعد يمشي كيما واش قاعد يمشي واش يصرى دونك انتفاخ بالونمون اي فوالا سا سي لانفاجيناسيون انتستينال دونك كان في امان الله دونك يدخل في قلبه متفاهمين سي سا وكي يدخل حنا نخافوا من ليسكيمي اوكي et quand on dit ischémie l'ischémie اللي طول ça c'est les artères mésentériques شفتوا voilà ça c'est le mésentère المساريقه أين يوجد les artères les veines ou les vaisseaux lymphatiques les nerfs متفاهمين voilà très bien ça c'est les mécanismes ça c'est volvulus عقده شوفوا كيفاش
شوفوا يكون في امان الله ومن بعد يوليك شغل يولي كافيتي وحده. علاش؟ باسكو يتنفخ. متفاهمين؟ تري بيان. الوغ نبداو في لو كور. définition. Donc هزولي واش رايحه نقول لكم. C'est un arrêt complet de la progression du contenu intestinal dans la lumière digestive, qu'il survienne d'emblée ou qu'il succède à état de subocclusion, arrêt incomplet. قلت لكم que ce soit obstruction, que ce soit partielle ou la totale. Qui totale, c'est une urgence. En fait, c'est d'emblée. Qui تعود partielle, رايحه تكون arrêt incomplet. L'ensemble, هنا arrêt de matière ou bien des matières et gaz. Hein? Ok. L'ensemble des phénomènes qui résultent de cet arrêt constitue le syndrome d'occlusion intestinale aiguë. C'est une urgence médico-chirurgicale. علاش قلناها c'est une urgence médico-chirurgicale؟ تتطلب أدوية زائد جراحة le plus souvent. Voilà. Étiologie, occlusion mécanique. تفهمنا دوك ما تقولوليش ما نعرفوهاش كمان. Occlusion mécanique متفاهمين. وكاينه الفونكسيونيل. الميكانيك obstruction ou la strangulation. ممتاز. Les occlusions mécaniques, donc il y a une chose qui est réelle, sont provoquées par un obstacle anatomique ou là, organique au niveau de l'intestin. Très bien. نبداو ساعة par obstruction. هنا مش معناتها هنا occlusion intestinale aiguë par obstruction عن طريق انسداد. كاينه obstruction rétrécissement la compression. متفاهمين؟ نبداو ساعة بالobstruction انسداد طبيعي. دونك en fait يعني حقيقي. de la lumière اللي قلت لكم سميوها intraluminale intestinale par migration ou blocage en un point quiconque. Voilà, de corps étrangers de provenance diverse. Des calculs biliaires, et je suis sûre que les belles combien, ok, des débris végétaux ou là des parasites. هزو شوفوا هذا شوفوا أنا قلت لكم هزوه. C'est un cours très simple. بالدماغي ديما نقول لكم نبداو بالجينيرال باش كي نبدا لكم لو كور يجيكم ساهل. متفاهمين؟ obstruction de la lumière قلت لكم كاين 3 choses. كاينه intraluminale, intramurale ou la compression externe في l'obstruction. toujours رانا في الميكانيك. كاينه حاجه ماديه حقيقيه ترى اننا نجدها. اوكي. فونكسيونيل نحيوها لي. الفونكسيونيل جي با دي ما نحكيوش على الفونكسيونيل. متفاهمين؟ فونكسيونيل نروحوا للسبب. نروحوا on va traiter la cause l'étiologie. ماشي هذه حنا نتدخل مباشره. obstruction متفاهمين؟ un corps étranger, c'est intraluminal. Rétrécissement de la lumière par épaississement ou la rétraction scléreuse. Le rétrécissement de la lumière, par épaississement, مثلا intramural, مثلا tumeur. Ou مثلا inflammatoire, la maladie de Crohn, qui est une pathologie chronique. متفاهمين؟ Très bien. Ou la compression de la lumière par une lésion extrinsèque, par exemple un processus. Diapo, oui, Hakima, oui, 32, oui. Oui, j'ai pas, c'est parce que j'ai mis des définitions, ok, Hakima. حبيت ندخلكم طول في الموضوع. اللي حب نمدلو ديابو مش مشكل. متفاهمين؟ هاب دي زيماج من الاول حمرتها بدي ديفينيسيون surtout des définitions. Oui. Très bien. Goutte comme obstruction, c'est intraluminal. Rétrécissement, c'est intramural. Compression, c'est extra. Voilà, c'est ça. C'est extra. Voilà, c'est extra. En fait, intestinal. C'est compression externe. Voilà. شفتوا كيفاش أنا قلت لكم هزوا التصويرة هذه راهي مليحة. Ok. On continue الحكمة. هنا voilà, occlusion intestinale aiguë par strangulation. هاد la deuxième partie. Voilà. وقلت لكم هذه le plus souvent. راهي خطيرة. اوكي. سي اون urgence médico-chirurgicale التي تستلزم تدخل الجراحين. متفاهمين؟ علاش؟ parce qu'il y a en fait c'est parce qu'il présente une urgence. علاش parce que entre parenthèses la mise en évidence. Voilà, c'est ce que je veux dire. Il y a la mise en évidence de la circulation artérielle. Voilà, très bien. قلنا كاين الفولفولوس ديروا بين قوسين عقده. هزوا لو كور هذا راهو بزاف ساهل الحكمه. torsion d'une ou de plusieurs os autour de leur axe vasculaire. قلت لكم عقده دونك تتربط.
360 درجة. Étranglement dans un anneau de striction congénitale acquise. هنا volvulus متفاهمين c'est ça volvulus. ها هو الvolvulus عنده la première phase la deuxième phase. Très bien. Étranglement dans un anneau de striction congénitale acquise. هنايا مثلا هنا l'étranglement أو الاختناق يعني étrangler. هنايا كي شغل سخايلو كي شغل جو سي با كي شغل ما نقدروش نقولوا كيفاش نقولوا واحد مثلا جو سي با كيفاش يسميوها. L'étranglement, le plus simple exemple, c'est les hernies. Donc, une hernie, ok, à travers une hernie, ok, dans un anneau de striction congénitale acquise. Ok, invagination, l'invagination, c'est ça l'invagination. Entre le fiqlbo, invagination, télescopage d'un segment intestinal dans un autre. Télescopage, يدخل في قلبه. Point. متفاهمين هزوا لي هذه درت لكم زوج انواع. Obstruction, donc voilà. Occlusion intestinale aiguë par obstruction insidède. Obstruction تساوي intraluminal, rétrécissement intramural, compression externe. Voilà. Le volvulus هنا c'est strangulation عن طريق اختناق. étranglement سخايلو كي شغل زعما زوج يدين فوالا حيخنقوه اللي هو في لو كا تاع الارني اوكي في حاله الفتق متفاهمين. اي انفاجيناسيون يدخل في قلبو تيليسكوباج. فوالا لي زونكلوزيون فونكسيونيل ما نسيتكمش لي انتستينال. قلت لكم القانون واش يقول لكم باللي اذا كان هناك التهاب في تماس مع العضلات الملساء المعويه automatiquement آليا يحدث شلل لهذه العضلة الملساء ok qui est en contact ou bien qui sont en contact avec l'inflammation chronique متفاهمين. donc عندنا occlusion spasmodique et occlusion paralytique. كاينه l'occlusion spasmodique contracturé de calibre réduit. Donc, le raccordant avec l'intestin distendu d'amont se fait brutalement. Deuxième occlusion paralytique, une ou plusieurs os apparaissent en état d'atonie. Ok? En état d'atonie. Atonie, c'est يعني ما كانش تونيوس ما كانش ما همش قاعد يصرى لهم هذاك لو بيريستالتيزم. قلت لكم هذه c'est pour vous. متفاهمين؟ Une note très importante, les occlusions mixtes. ديروا في بالكم في الطبيعة ما تصراش هكذا كل حاجة وحدها جينيرال يتخلط لابد له ويصرى له يتخلط لنا مع l'occlusion fonctionnelle. Donc c'est de la motricité sont de nature réflexe. OK? Une occlusion est rarement mécanique ou fonctionnelle de façon isolée. Souvent la situation est mixte. Dans l'ileus biliaire, le canal n'obstrue pas toujours la lumière, mais des on dit qu'il va compléter l'occlusion. شفتوا كيفاش un facteur يعني ما راهيش توقف لحركة الأمعاء. لا physiopathologie la conséquence de علاه تقولوا لي حكيمة علاش صعيبة علاش هذه خطيرة جدا. نقول لكم la conséquence de l'occlusion intestinale aiguë وين quel que soit voilà quel que soit très bien باش نديرو باش نخلصوا بالك الحكماء نديرو متفاهمين نديرو الكا كلينيك متفاهمين très bien. La physiopathologie la conséquence de l'occlusion intestinale aiguë quelle que soit son étiologie est l'arrêt du transit avec accumulation ترسب أو تراكم voilà de liquide de gaz qui vont distendre l'intestin en amont de l'obstacle. En amont معناتها en avant. هزوها باش تحفظوها باش ما تخلطلكمش باش تعرفوا تفرقوا ما بين en amont en aval. En amont c'est en avant خلاص. En aval يبعد شغل avaler يبلع. تفهمين avaler c'est après de l'obstacle entraînant une succession d'événements qui s'enchaînent en cercle vicieux. Voilà.
أولا نبداو الساعة بلا ديستانسيون الحكماء. stagnation des liquides digestifs. stagnation أو كيف نقول؟ La stagnation هي تراكم أو ترسب des liquides digestifs, des sécrétions digestives de 5 à 7 litres par jour en sachant que la donc distension سبحان الله ربي سبحانه وتعالى كآلية باش يتخلص يزيد encore صرا des sécrétions. accumulation des gaz, fermentation bactérienne, l'air déglutit. الانسان ديروا في بالكم اللي كي ناكلوا علاه نقولوا لكم كي نعودوا ناكلوا ما نهضروش علاه باسكو كي نعودوا ناكلوا نقدروا كي نعودوا نحكيو يدخل الهواء متفاهمين كي يدخل الهواء سي سا دونك هذاك لير يدخل يدير لنا entre parenthèses يدير l'accumulation des gaz. La fermentation bactérienne bien sûr, voilà. Les conséquences de la distension, les conséquences ديالها sur la motricité intestinale, hyperpéristaltisme réflexe شغل يحاول يتخلص من هذاك لو غاز ومن هذاك لو liquide. Sur la paroi intestinale, accroît les besoins en oxygène شغل يخدموا تحت الضغط de la musculature lissée entraîne une diminution de son énergie contractile. Sur la circulation pariétale, des troubles circulatoires avec diminution du débit et de la stase veineuse. Stase veineuse, ou la stase veineuse, œdème pariétal, anoxie tissulaire. Et quand on dit œdème pariétal, on a le mésentère. Ressentir sur la perméabilité pariétale. Perturbation de la microcirculation. سما هو مضغوط وتزيدوا دونك يزيد يخلي هذاك الضغط لا ستاز فينوز يزيد يخلي دونك الدنيا راهي مبوشيه انتر بارونتيز هكذايا بالدارجه دونك كلشي الي دونك مو اوبستروي dans la paroi كاين œdème accentuation de la compression veineuse et paroi et je parle surtout de la paroi des que ce soit mésentère ou la musculaire متفاهمين. Donc, dans la lumière, accumulation liquidienne, distension. Dans la cavité abdominale, élargissement du troisième secteur. Donc, le troisième secteur, le troisième secteur, la même chose, la pleurésie. La pleurésie liquidienne. مثلا يخي على بالكم بلي عندنا normalement deux feuillets, le feuillet viscéral et le feuillet pariétal. Où normalement l'espace هذاك c'est un espace virtuel ما فيه والو كي تصرا la pleurésie donc il sera un liquide تراكم liquide voilà كي صرا هذاك التراكم تخيلوا هذاك هو le troisième secteur ok normalement c'est un liquide presque ما كانش يعني حاجه خفيفه pour la lubrification بصح كي صرا هذيك l'inflammation l'œdème distension الدنيا مخلطه accumulation liquidienne واش يصرا élargissement du troisième secteur اللي هو normalement il est virtuel. Donc, des pertes liquidiennes et électrolytiques pouvant être très importantes en fonction de la durée de l'occlusion intestinale. Voilà, intestinale aiguë. Voilà, sur le plan général, donc voilà, surélévation des coupoles. Voilà, شوفوا معايا مليح علاه يجيكم بهذيك الطريقه كي يجيكم ان باسيون كيفاش تعرفوا occlusion surélévation des coupoles diaphragmatiques علاش باسكو كاينه ديستانسيون كي تصرا la ديستانسيون هذيك comme gaz et liquide, surélévation des coupoles diaphragmatiques, limitation de la ventilation pulmonaire. Entre parenthèses, c'est entre parenthèses le même cas à la femme enceinte. Là, la femme enceinte a la dyspnée parce que c'est le bébé. Le bébé, donc, qui, entre parenthèses, il même le volume dialogue كل ما قاعد يكبر. Donc, يشبه ولا يضيق عليها. Donc, les coupoles diaphragmatiques, ça va leur surélévation. Donc, en fait, c'est ce qu'on appelle la limitation de la ventilation pulmonaire. Diminution de la capacité respiratoire et hypoxie progressive. Dis-moi la femme enceinte, entre parenthèses, la même chose pour l'occlusion intestinale aiguë. Parce qu'il y a une distension, il y a donc, que ce soit liquide, que ce soit gaz. Et voilà, comme c'est une urgence médico-chirurgicale, c'est par rapport à l'antibiotique. Des fois, nous donnons des antibiotiques, parce que quand il y a l'occlusion, ischémie, nécrose, donc il يرشى هذاك المسcle ou bien l'intestin ويخرج حاشاكم donc هذاك le milieu qui est très très toxique معمر بلي بactéries معمر بلي gaz معمر الدنيا مخلطه donc ça c'est très très grave voilà هنا c'est en fait c'est un schéma physiopathologique et thérapeutique du syndrome occlusif ok زعما كيف واش يصرى كي تصرى l'occlusion الانسان généralement يصراو له des vomissements ولهاد لي vomissements يديروا alcalose
متفاهمين ويديروا hypocalémie. OK. Donc هنا distension intestinale ومن بعديتك دونك l'occlusion دير كذلك distension intestinale. متفاهمين علاش؟ باسكو كاينه حاجه obstruée. ومن بعديتك rétention donc hydro-aérique. هاد لا ريتونسيون هيدرو-aérique الماء سيكريسيون كذلك. دونك قلت لكم باللي كي شوفوا سبحان ربي سبحانه وتعالى كيما يتبوشاو ولا تصير اوبستركسيون كيشغل كرد فعل من الامعاء يزيدوا يديروا لي سيكريسيون دونك ليكيديان. علاش اونتر بارونتيز باش يسيقوا باش يحاولوا يتخلصوا من هذاك اونتر بارونتيز هذاك العبء هذاك. اوكي وتصرا واش يصرا دي على rétention hydro-aérique يديروا لنا في زوج يديروا لنا une déshydratation des pertes. Voilà. Qu'est-ce qu'on a aussi et voilà هنا ileus paralytique donc كذلك يدير occlusion. هنا مثلا hypersécrétion مثلا هنا la pullulation microbienne درنا mécanisme inflammatoire. inflammation علاش كاين دي بكتيري peut-être خرجوا donc inflammation يحبس ileus paralytique. donc ça c'est pour vous فقط. La clinique هاوش يهمكم نتوما في لي clinique la sémiologie clinique doit affirmer l'occlusion. شوفوا معايا مليح لا سيميولوجي يعني واش راني نشوف بعينيا كم حكماء واش راكم تشوفوا بعينيكم. جو في افيرمي لوكلوزيون. لا راديولوجي لا سيتوي تحدد لنا لا راديولوجي كو سو سوا ابدومين سون بريباراسيون ا اسبي ولا l'examen donc le plus en fait la tomodensitométrie ou bien le scanner. Et la biologie doit juger de sa gravité. La biologie تعطيني خاصة la déshydratation, l'ionogramme, le FNS et beaucoup plus la biologie نديروها علاه parce que c'est dans le bilan pré-op. OK, le bilan préopératoire نسميوه BPO. راكم تسمعوا الكلمة ان شاء الله BPO c'est bilan préopératoire. Voilà. Le diagnostic positif les signes fonctionnels تلقاو بلي عندهم des douleurs abdominales brutales paroxystique تروح وتجي c'est comme l'accouchement et répéter. donc répéter c'est colique et les vomissements. arrêt des matières et des gaz. شفتوا هذه اللي درت لكم بالاحمر c'est arrêt des matières et des gaz. يقول لك arrêt donc يقول لك هكذا الباسيون ما كانش هكا كلمه هذه تلقاوها même في لي كلينيك arrêt des matières et des gaz. très bien. les signes physiques l'inspection تشوفوا بعينيكم ventre plat كي تعود haute. اوكي ماناش نحكيو على اوت واش قلت لكم اوت معناتها الانتستان كو سو جيودينوم ولا جيجونوم ولا ليليان. اوكي ميتيوريزم ابدومينال جينيراليزي اي ديفو. ميتيوريزم اللي هو يتنفخوا كروشهم. ميتيوريزم ابدومينال لوكاليزي اسيمتري كي تعود في بلاصه معينه على حساب كو سو فولفولو. علاش تقولوا لي باغ كيل ميكانيزم قلت لكم راهو سي اون لوت كونتر لوبستاكل. بيدي كوم رينيتانس كيشغل حاجه كيشغل سخيلوها كومون ديراج دونك حاجه كيشغل تبومبي. اوكي تونسيون انترميتونت بوسي دو بيريستالتيزم. سيني دو فون وول دونك هنايا سي بار سترونغولاسيون فوسور immobile. اوكي ايوا اوكي الحكيمه. اسمع لازمني شاك فوا نخرج وندخل. اوكي لي سيني فيزيك لي سيني فيزيك لي سيني فيزيك. الو وهكذا يتبان الحكيمه هكذا. شوفوا لي الحكماء هكا يتبان نورمالمون تبدل. جيسبر يكون تبدل. جو سي با علاه كاع موش ان شاء الله باك يتبدل هكا. نورمالمون تبدل دوكا. اي دونك شاك فوا لازمني ندخل ونخرج معليش دوك شاك 2 مينيت ولا نبدل. دونك لي سيني فيزيك كوم جي ديجا دي قلت لكم هزوا هاديه هزوها متفاهمين très bien. bon هزوا لي gaz بالاحمر très bien. ensuite l'inspection
abdominal localisé, péristaltisme intestinal, entre parenthèses, signe de lutte. Ok, la palpation rénitence, tension intermittente, absence de contracture.